Omureebi wa TV Esita omurungi wasiiba kurungi eshaaha n'ibiri z'ekiro kandi n'eshaaha ey'amakuru agacencwire eriizooba n'ebiro mwenda by'okwezi kw'ikumi omwaka ogw'enkumi ibiri makumi abiri n'etaano kandi eihanga eriizooba ryandizaguza emyaka 63 ey'okwetegyeka. Itwe ekiro eky'okwetegyeka twakijaguza turikuzaana omupiira na n'abeshongozi aba Burengyerwa-izooba kandi aba boda boda ab'omu rurembo rwa Mbarara nabo baazaana na ba makanika. Kwonka reka twakiire emitwe y'amakuru reero na bwanyima twije kugakureetera omu bwijwire. Turimu ebihembo nk'ente, embuzi, enkoko, shukaari, omuceeri, so. Ye langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Tulina Global Silk Vinyl asiigibwa munda, Global Weather Coat asiigibwa ebweru ne Global Mat owa zi siiringi. Omugace ncwire ekiro eki, okwijuka emyaka 63 y'okwetegyeka, Purezidenti Museveni yaagira ngu omwaka ogurikwija entaasya neija kweyongyera kuhika ahari biriyoni 66 n'obutonyeza omwenda omu sente za America. Twakureetera Sergeant Hillary Rukundo, omwe omuri ba nkazirwanaho, naagira ngu gavumenti ekabeebwa. Museveni ku yaizire nk'amahe yaatushomesa siyaasa. Abantu bashatu bacwereirwe okukoma emyaka eshatu ahabw'okushangwa n'emibazi ya gavumenti. In count 3 of conspiracy to commit a misdemeanor, I did find a sentence of of 3 years to be most appropriate for each of the convicts. Emitwe y'amakuru yaaba neekuhikibwaho. Yetungire omugisha ogw'okuhendera omwaka 2025 n'ekiterekye ky'omwaka okuruga omuri Rwanyamahembe Sacco ekiriho aha bwa buri omwe kandi ekirimu ebihembo nk'ente, embuzi, enkoko, shukaari, omuceeri, so. Ye langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Tulina Global Silk Vinyl asiigibwa munda, Global Weather Coat asiigibwa ebweru ne Global Mat owa zi siiringi. Ninyongyera kutangirira eshaaha n'ey'amakuru agacencwire kandi orikugakutsyaho ndi Elias Ritugusa hamwe na Sunday Brian ow'orurimi orw'obubonero. Eriizooba Uganda yaajaguza emyaka 63 okwihirirwa omu mikono y'abajungu kandi emikoro y'eihanga yaakorerwa aha kishaayi ekya Kololo, Purezidenti Yoweri Museveni niwe yaaba ari omugyenyi mukuru. Arikugamba aha mukoro gw'okwijuka emyaka 63 y'okwetegyeka kwa Uganda, Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni yasiima abanya-Uganda abarikurinda obusingye n'okutunguura eihanga. Omukoro gwakorerwa omu kishaayi Kololo, Kampala kandi gwahikwaho enkuyanja okuruga omu Uganda n'aheeru yaayo. Eihe rya Uganda erya Uganda People's Defence Force n'ebindi bitongore by'okwerinda byaba biriho okworeka obukoryo. Purezidenti ku yaatandika kugamba, yaasiima omurimo oguriyo nigukorwa abanya-Uganda okwongyera entunguuka kandi eihe ry'eihanga yaarisiima omu muringo gw'omutaano. Ekisigadde ekikulu kwe kuteesa n'abaganda baffe ab'e Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan, Congo, Somalia okunyweza akatale ak'awamu ak'ekitundu kyaffe. Purezidenti Museveni aine amatsiko ngu omwaka gw'eby'esente 2026, entaasya y'eihanga neija kweyongyera kuhika ahari biriyoni 66.9 omu sente za United States of America. I am therefore most happy to report to the Ugandans that by June 2026, the economy of Uganda will be US, USD dollars 66.9 billion in size using the forex method. After the flow of oil, the economy will grow by double digits. Hariho abarikugira ngu tibarikwendeza eihanga kandi yaabashaba okwegarukamu kandi aha mukoro ogu yaasaasira Colonel Mande Samson obaire naagyezaho kuhekyera Uganda. I'm happy to welcome back into peaceful Uganda Colonel Samson, Man, Samson Mande, that had fled into exile on account of apparently some internal intrigue. Samson Mande did a good job as a commander of the 15th Battalion in the siege of Masaka in 1985. And I know that the magnanimous heart of our leader, our dear leader, President Yoweri Museveni, would accept my change of behavior. Thank you very much for accepting me back in my home. Aha mukoro ogu, emidaara 23 yaagabirwa abantu abakozire eby'omutaano bitari bimwe na bimwe. Okujaguza okwetegyeka kw'eriizooba kwatamburira aha mutwe gurikugira ngu A reason to double our efforts in sustaining a united and progressive nation. Gashakwa Ssenyomo Gideon. Webare Ssenyomo Gideon. Uganda eriizooba yasya emyaka 63 okwihirwa omu mikono y'abajungu ababaire bagitegyekire okumara endiijo emyaka 68. Aha nshonga egi, Sergeant Hillary Rukundo okuruga omuri Ruhinda omuri disiturikiti eya Mitooma, omwe omu bankazirwanaho omu rutaro rwa National Resistance Army nasiima obusingye oburiho wagyeragyeranisa n'omu bwire obwo obw'abajungu. Retired Sergeant Rukundo Hillary ori mukuru wa bankazirwanaho omu disiturikiti eya Mitooma tumushangire omuri Rucence A Kanyabwanga Ruhinda North kandi yaaganiiraho naitwe aha nshonga z'okwetegyeka kwa Uganda. Omu mazima nyowe nindeeba obusingye obu twarwaniriire gavumenti eriya ekaba eri kubi munonga. Ekaba neetwaza kubi abantu, abasirikare barikuhamba abakazi b'abantu, barikwiba. Kwonka itwe Purezidenti Museveni ku yaizire nk'amahe yaatushomesa siyaasa. Bakaba batukurata okwo omu kishaka, ba PC batukurata okwo omu kishaka batushomesa mutaiba ekintu kya mwananchi, mutagira muta kandi tukakikwata. Ogu naagira ngu bakacungura eihanga kuriiha omu mikono y'abakubuuzi ngu kwonka gavumenti ekahweraho bakye ahari bankazirwanaho kandi abaingi tibari gye. Ninshaba ngu abantu mwena mugyezeho tuhagire gavumenti reero ku eratuhe sente n'abandi boona abo abu ndikuhurira nabo tibaine sente bafune sente baheere abaana baabo omu mashomero. Nikyo kizibu eki twine. Iwe obu orikuhurira abantu omu byaro tibarikumarwa. Tibaine sente nabo gavumenti ku erikubaha sente ekatwongyera naitwe nka bankazirwanaho tukafuna sente tuheere abaana omu mashomero. Beitu omu kushongyera omuranga gwa Purezidenti Museveni, Sergeant Hillary Rukundo narabura bagyenzi be okwejumbira omu mirimo y'emikono erimu okuhinga omwani beitu kutari kutega gavumenti engaro buri kaire. Ishomero Naitwe bankazirwanaho turi omu byaro, abamwe titwine mataka, abamwe titwine ki, abaineho otutaka sebo nitwo otu otu naaningyezaho naanye tiririkumara. Ni kakye kwonka ndiyo ningyezaho kugira ngu ntembuuremu otwani nka ekihaburo kya Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni oku arikutuhabura. Ndi Sande William ahabwa TV West omuri Ruhinda North. Webare Sunday William akandi okutureetera agarikuruga omuri Ruhinda. Twagumizamu, mukuru w'eihanga rya Uganda Yoweri Kaguta Museveni okurabira omu ofiisi y'eby'amakuru eriizooba yaakwatiraho abagambirizi b'emikoro na n'abo abarikugambirira NRM aha ma rediyo omu kyanga ekya Tooro na na miriyoni igana nk'entandikwa. Abarikugambirira emikoro n'abo abarikugamba ebirungi ahari gavumenti ya NRM aha rediyo omu kyanga kya Tooro bahairwe miriyoni igana okubahweraho omu by'entunguuka. Katsigazi Donanto, omuhwezi wa rdc ahabwa disiturikiti ya Bushenyi niwe araabe naareebuuza oku esente ezi ziraakoresibwa omu kyanga kya Tooro. Habwokuba ninzaarwa hanu Tooro, okwija kuba ninsupervisinga habwa region enu yoona eya Tooro sub region under this program okumakinga sure ngu aba panelists baitu na ba MCs baitu banu okurora ngu nabo batunga entaahya. His Excellency the President akaba natugambira ngu haroho embaganiza hagati y'enkurakurana n'entaasya rundi development and wealth. It is very true ngu amahanga agandi nosanga gakurakuraine kyonka abantu banaku. Kyonka twenda kusiima His Excellency the President ngu hanu omu Uganda nabikora byona bihondera. Buri muntu naaza kuheebwa miriyoni emwe omu muringo gwa looni ezi araije kugaruka akashashura kwenda ngu n'abandi batungyeho. Hanyuma ya Hajji Kirunda Farouk okumutwara ekitekerezo rundi an idea ngu ba Master of Ceremonies na ba Panelist banu bataaha nibakora kyonka nabo tibaine ntaahya kandi program zinu ezindi ezitwine eza government nka PDM, emyoga na sente ezindi processes zaazo zibaire nizibataribaniza kurora abantu banu bazitunga. Banyakutunga esente ezi baatendereza mukuru w'eihanga ahabw'okubateekateekaho. So yaleeta initiative enu twenda kumusiima kandi n'ekitebe kyona rundi cabinet yoona eyakukorrana hamu nayo kandi naitwe nitwehayo kandi nitugamba ngu nitwija okurwana bicweka ihembe okurora twaserra akaruuru. Nitwenda kusiima gavumenti ya NRM, Purezidenti Museveni n'omukuru Kirunda Farouk ahabw'okutandikaho puroguraamu ya empowerment eya abantu abakugambirira emikoro rundi abatukweta ba MCs na ba radio panelists. Abantu banu babaire balekerwe enyima for some time. Itwe tubaire turi nk'abantu abarikuba nitusigara enyima, kwonka niiwe okutunga aku orahinduraho eka yaawe. Twena n'obu tuba nitukora, tukora kuhindura aha maka gaitu. Baitu hati habw'omurundi gunu nitumusiima muno habwokuba naitwe tumanyiriirwe kandi nyowe nk'omu ha ba Senior Masters of Ceremony nimpurra kinu kimpaire omuhimbo habwokuba emirundi ekira obwingi mpeeriize ha mikoro ya Purezidenti emirundi erukuhingura nka ikumi baitu nkaba ntakatungaga kusiimwa kwona. Gashakwa Jonan Tusingwire. Webare Jonan Tusingwire. Twagumizamu na n'amakuru, kooti ya Makindye omuri Kampala esindikire abantu bashatu okumara emyaka ena omu kihome bwanyima y'okusingwa omushango ogw'okwiba emibazi eya gavumenti eya siriimu. Kooti omuri Makindye eyebembeirwe omuramuzi Gladys Kamasanyu esindikire abashaija bashatu kaburamuriro okumarayo emyaka eshatu bwanyima y'okusingwa omushango gw'okuba n'emibazi ya gavumenti eya siriimu. Abasindikirwe omu nkomo ni Kibalya Ronald, Nditusawa Stanley Obema na Isanga Umaru. For the second count, the offence of possession of classified drugs, I did find a sentence of imprisonment of 4 years, most appropriate for each of the convicts. And on the final offence, on count 3 of conspiracy to commit a misdemeanor, I did find a sentence of 3 years to be most appropriate for each of the convicts. Call upon the public to remain vigilant and report to National Drug Authority any suspected crimes relating to drugs. They have access to safe, good quality drugs that work well. Abakozi ba gavumenti aba bakakwatwa okwezi kwa 11 omwaka oguhwire na doozi z'emibazi y'akakooko ka siriimu erikuhika 4,408 kandi ekaba eyibirwe omu marwariro ga gavumenti gatari gamwe na gamwe. Trying to stop the theft of government drugs is actually an extended responsibility from the Minister of Health. As one of the way to fulfill or to stop people who disrupt access. Because when we talk about access, drugs must be available. Government is actually making these drugs available in hospitals, and people who are supposed to store, to give out these drugs, they are the ones who steal them. Ahabw'ekyetengo ky'omubazi ogu aha bantu abarikutuura n'akakooko ka siriimu, omuramuzi Kamasanyu akaragiira ab'ekitongore kya National Drug Authority okutwara emibazi egi omu irwariro rya Kayunga Referral kuhwera abantu b'ekicweka ekyo. And when we arrested him, one of the questions that we left police to investigate is how did Ndutu Sewa take away all these drugs without his supervisors noting? Gashakwa Nagudi Fatuma. Webare Nagudi Fatuma. Omureebi waitu wa TV West omurungi, ninkusiima aho orikutureebera hoona kandi webare na n'okutoorana okureeba TV West. Turi omu makuru agacencwire, kwonka twaza kubanza tuhumureho, twija kugaruka na n'amakuru agandi. Bakama b'amataka gahereire omugyera gwa Rwizi nibenda ab'ebyokwerinda babaho obukuumi. You have been seeing people going through your land. You have never done anything. You have not reported. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic, made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheerereza breakfast nk'akatogo, omelette, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Biineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi ekyokunywa nikigyenderaho. Hey! Manya baine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi waraara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Baine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Ku orikuba ojwaire gye torikwetaaga n'okugamba. Aba Original Garments bareetsire empinduka omu kujwara. Nibajweka abashaija n'aboojo hamwe n'abaana na perfumes zoona. Baine suits ez'omurembe, ez'embaga, eza ofiisi, amasaati agagumire na T-shirts, empare za ofiisi hamwe na za casual wear, denim jeans hamwe na shirts, jumpers na sweaters ez'omurembe. Baine na shorts hamwe na belts enungi. Abarikwenda vests, boxers hamwe na socks eziri original, hikiirira aba Original Garments. Abashaija, enkaito zanyu enungi eziri original eza office, sneakers hamwe na flats. Original Garments nibashangwa aha La Grand Mall, Mbarara City, aha High Street, aha mwaro gw'okubanza, room namba ya kana. Nooti 782, 1 7 6 nooti, nooti nooti, na nooti 7 nooti 1, 1 7 6 nooti, nooti nooti. Yaakweha otamwiha omu muudu, nookora ekihikire waanywa mpenkoni. Waanywa mpenkoni nooshumurura okushemererwa, ohurira obunuzi n'obusingye. Nooyenda kucamuka? Mpa enkoni. Eriigyenda, eki nikyo ky'okunywa kyonka. Mpa enkoni. Neekuha amaani ohinduke omushaija nyishaija. Mpa enkoni ni rukundo n'obugwagye. Terikuteeza hangova nari shi okuteerwa omutwe. Siyinza kutambura nga sinywedde ku mpa enkoni. Okakasa. Kwata nawe nywako. Tunga ecupa yaawe hati omu maduuka agakuri haihi n'omu mabaara goona omu ihanga. Iwe omushuubuzi, teera aha simu zaitu ezi. Mpa enkoni. Wakinkoreire. Imwe na Krisimasi y'omwaka ogu mwine kushayina. Yetungire omugisha ogw'okuhendera omwaka 2025 n'ekitereke ky'omwaka kuruga omu Rwanyamahembe sacco ekiriho aha bwa buri omwe kandi ekirimu ebihembo nk'ente, embuzi, enkoko, shukaari, omuceeri, soda n'ebindi bingi. Okwenda kuba omwe omu barayehangurira ekitereke ky'omwaka ogu, hikirira omu mataagi gaitu nk'eitaagi erikuru eririkushangwa omuri Bwizibwera n'agandi mataagi nk'omuri Kyenshama, Kazo, omu rurembo Mbarara hamwe n'eitaagi erisya omuri Ibanda ahari K&N Plaza ahashungaine na Kitokye Stage. Oyetungire akawunti otandikye kubiika hati reero oreebe n'ohurire egyo ku yaakuhindukira obugyenyi na Rwanyamahembe sacco. Gamba naitwe ahari 0783 86 43 05. Rwanyamahembe sacco, okweteerana nibwo businguzi. It's a great day here in Toro, in Fort Portal City. Two of our customers have won school fees for a year, and uh, this campaign is still ongoing. Saa zinu mpangwire nsinguriire ekisembo ekya school fees eky'omwaka gumu kandi kinsemiize muno. Kyanyihaho pressure ey'omwana ondi omu kurora nimusasurra omwaka. Nikimanyisa abaana baija kusoma kurungi kandi bataine buzibu bwona. Nomega akanyunyuzi emu 65 akanyunyuzi 8 ziro hash yandetera endagirro school pay kandi nintererra abazaire boona basasule kuraba mu MTN momo kandi twine ekyokuferwa MTN momo yamazima long live MTN Uganda Limited. Bunyaruguru Development Sacco yakureetera ekiterekye nyamurungi ahi buri omwe araije kuhangura bwanyima y'okugura n'okusevinga emyezi eshatu kuruga Kibanza okwikumi kuta 23 by'okwikumi n'ebiri 2025 oteihireyo reero ekirakuha omugisha gw'okutaaha omu kazaano k'okuhangura ebirabo nyamwingi wasevinga miriyoni 2 n'ekicweka ninga okaziguramu emigabo nootunga omugisha gw'okuhangura ente wasevinga emitwaro emitwaro ataano ninga okazigura emigabo, nootunga omugisha gw'okuhangura embuzi. Waasevinga 25,000 ninga okazigura emigabo, nootunga omugisha gw'okuhangura enkoko, shukaari, emuceeri, emigaati n'ebindi bingi. Nibaha looni za bodaboda, dairy, school fees, agriculture, emergency, home improvement, water harvest, commercial loans n'ebindi. Nibashangwa Nyakasharu, Bunyaruguru aha head office kandi baine branch Kyambura, Kitagwenda, Ibanda Kagongo, Kasese, Hays Recruitment Experts Jobs Abroad n'amashemererwa mingi nibatabarutsya boona abafuna visas bakatambura kandi nibengyera kumanyisa abantu mwena ngu emihendo yaabo bagishazire mpaka kuhika ahari 2,900,000 mega discount byona bihweire harimu visa, air ticket, emishara nimirungi munonga okukora kishaayi ky'enyonyi omu Dubai, emirimo nka ba customer service, airport security, aviation stewards, check-in agents, landing grounds guides and airport cleaners. Okwehandiisa n'okwabusha aha mirimo yoona aha mataagi gaabo goona. Esimu nooti mushanju ina nooti emwe ibiri ishatu ina itaano mukaaga ninga nooti mushanju ina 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 itaano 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 ninga nooti mushanju ina nooti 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 rukumi. Emyaka mingi, omubazi gwaitu ogw'amaino ogwa ABC Dent na Fresha gubaire niguteereza kurungi munonga kubaasa kurinda amaino n'okwetantara okunuuka akanwa. Na hati, guma nookozesa ABC Dent na Fresha kwenda ngu akanwa kaawe kagume nikahuumura gye eizooba ryona. ABC Dent na Fresha nibikuheereza akaho karungi munonga. Yejumbire omubazi ogwa ABC Dent na Fresha reero oyeyongyere okusheka omu bantu otaine kwetiina aha kasente kakye munonga. Hikiirira za supermarkets n'amaduuka agakuri haihi okwetooroora eihanga ryona. ABC Dent na Fresh Up nigwo mubazi gwonka ogw'okurinda amaino gaitu. Manager, ogaitwa wagaitwa kwonka abantu omu kidaara kabatakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma, togumisiriza eshaaha nk'ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe eshaaha mushanju. Tuhikiza ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe ampa ensi yoona n'esente, kwonka tanywire mbogo. Ninkushekyerera, ninkuteganisa weena, niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi, ai bambe ninkukorera. Ai Mukama wangye, okagarukamu eshaara zangye. Oku kahumuro kandi nitugumizamu n'amakuru agacencwire kandi ag'ekicweka eki ab'ekitongore ekirikujunanwa na zaara ekya National Lottery and Gaming Regulatory Board bakozire ekikwekweto omuri Mbarara kandi bakwatsire ebyoma bya zaara ebitari aha mutindo na n'ebyo ebitaine layisinsi ezirikwikiriza okukora omurimo gwa zaara. Ekikwekweto eki kikozirwe omu bicweka nka Kishenyi, Kijungu, Nyamutyobora n'omu Rubiri kandi ebyoma bya zaara bitari bimwe na bimwe bikwatsirwe. Regional Manager wa National Lottery and Gaming Regulatory Board ahabwa Burengyerwa-izooba, Stephen Bakironda naagira ngu ekikwekweto eki kiriyo nikikorwa omu byanga ebindi omu ihanga n'ekigyendererwa ky'okutereeza zaara. Kuruga Mbarara kuza Ntungamo, kuza Kiruhura, kuza Ibanda, Kasese, Kanungu, Kihihi, Kabale, Kisoro, Ntungamo, hoona imwe. National Lotteries and Gaming Regulatory Board n'ekitongore ekirikubayamba kuta bizinesi yaanyu omu buteeka. Abaingi nimutaho obwa bizinesi mutandikire oku mwekiika omu rubaju mutubuzabuza kwonka naitwe twegire obukoryo nitubaronda one by one aha mishaaga egi. Kurugiirira ahari Bakironda, abaine ebyoma bya zaara omu bihenda biragiro nibafeerereza gavumenti omudidi gw'empiiha. So niinyenda kubashaba ngu ahu muraabe muri, mureke kweshereka, mwije omu ma ofiisi gaitu Mbarara, n'amasimu gaitu aha intaneti gariho, mucekingeho noobaasa kututeerera, waaba nooyenda obuyambi bwona, itwe turi ready okubukuheereza. Mbwenu kyayereka egyo korokoro kere gavumenti ebaire etakugishorooza kere nimurwana ahabwa kintu kya gavumenti nayo kugireeta bakasitoma abarikuzikoresa bateese na gavumenti omushoro ogu erabasharire bo nibo bagira bata nibo barikumanya. Gandi, RCC na Town Clerk ba Mbarara City batahire omu nshonga z'obutaikirizana obubarukireho ahagati ya bakama ba baasi n'abakozi baabo omuri Mbarara. Ekizibu kyona kyona eki twine omu Bus Park, twine ekizibu kya ba managers. Ba managers bakatwatakinga, bakakwata baasi zaitu barenda kuzifuura nk'ezaabo. Eki bakusharamu nikyo ekirikugyenda omu maisho. Wakyetegyereza? Ku bakukakunuuya ahabw'okugira ngu nibatusoroozamu sente, bagakabazitwara baziteeka baziheereza ba kamazi ofiisi. Aba bagizireho orukiiko n'abeebembezi ba Mbarara City okureeba ngu boona baakorera hamwe. Bakamazi ofiisi aribo basigaire bareebize ki puroguramu yaitu ya Bus Park. Wakyetegyereza? Ahabw'okuba abantu boona Cooperative Society niyo eri supposed kwebembera ki Bus Park. Kwonka bakareeta association bakiteekaho kandi Cooperative Society eriho. If they are all involved, I wouldn't see any problem because by the time you make a cooperative, it simply means muriyo nimu owninga ekintu kyanyu. Nikiba nikimanyisa ki? Ngu cooperative egyo from the time of its inception, all the people who are supposed to be there are in. Meaning all. Abeebembezi nibagira ngu baaza kutandika kucondooza aha nshonga egi okureeba ahu obutaikirizana obu burikukomooka n'okuburondera omubazi. So twaba nitubashaba, nk'oku twabashabire ngu mujware yunifoomu, abantu baanyu ba buroka okujwara yunifoomu but tukamanya baasi n'eha, we must comply as a way forward kugira ngu twakushanga omu paaka ori oburoka otaine gawuni bakukwate. Mister RTC ekyo naanye ninkikushaba ahabw'okuba nibyo bikureetera confusion omu paaka. Reero ku ndiija nyowe ndi omushabazi mbe nimanya baasi neha ei ndikwenda kukora ki, ei ndikwenda kutemba. Gashakwa Ali Waswa. Webale Ali Waswa. Nitugumizamu n'amakuru, bakama b'amataka agahereriire omugyera gwa Rwizi baashaba ab'ebyokwerinda okubaheereza obukuumi oburikuzibira abarikutimba omushenyi omu mugyera ogu. Orikudumira pooriisi ey'okurinda eby'obuhangwa araganiise obutaitira muntu weena eriisho orikutimba omushenyi omu mugyera gwa Rwizi. SP Komakech Joel orikwebembera abaisherukare abarikurinda eby'obuhangwa ayorekire okukwatwaho ahabwa bakama b'amataka abarikwikiriza abarikutimba omushenyi omu mugyera gwa Rwizi ngu nabwo ekiragiro nikibakwata. Sand mining is a criminal activity. We are going first to go to that area. To take, if all of us can be taken, that can be also okay. And I want to assure you, actually, many of us who are sitting here can be taken to court. Izooba n'okugamba n'abantu ba Katojo abakutimba omushenyi kureeba nku basiisire kara course y'amaizi kurugiirira kara y'amaizi agashemereire kuba gataine kara kwonka hati amaizi gabaire brown kurugiirira aha mirimo ei barikukora ey'okutimba omushenyi, kuhinga haihi n'emyegyego y'amaizi. Nigambwa ngu tiimu y'abakurinda eby'obuhangwa babaire nibabugana abakama b'amataka n'abarikutimba omushenyi omu gomborora ya Bubare omu disiturikiti eya Mbarara. You are another group of people who can be taken to court and you will never defend yourself. Those who claim they have land going to the river Rwizi. You have been seeing people going through your land. You have never done anything. You have not reported. I don't know how you are going to defend yourself in court that you did not work together with them to commit that crime. Ahabw'okuba nimmanya nti naimwe timukukyenda. Hariho bakama b'eitaka abaatuhikiriire bakutugambira hoona shi timuzibire aba bantu kuraba aha kuza kwakiira omushenyi? Kwonka kandi nk'eky'obusaasi nk'oku naabagambira, twaba nitukwata emotoka kuhika hati aha round about nibaba baakozire ki? Baabagambiire. Twongyere amaraka gaitu ahari aba ba NEMA n'aba Ministry of Water aha Rwizi kuzibira omuze gw'okutimba omushenyi omu River Rwizi. Kandi naitwe nitwikirizana nabo ngu abu baraakwate ahabw'okuba twosire nitukihitsya enkiiko nitubagambira ngu n'omuze mubi kandi baitsire amaizi. Bo bakama b'amataka nibagira ngu abarikutimba omushenyi omu myanya yaabo tinzaarwa zaokwo nikwo kushaba ab'ebyokwerinda okubaha obukuumi. Aba baahigwa okwekoramu ekigombe kihwere gavumenti okubamanya ekabakwatiraho omu bintu bitari bimwe na bimwe. Gashakwa Michael Tumwakire. Webale Michael Tumwakiire. Uganda eriizooba yaajaguza emyaka 63 okwihirwa omu mikono y'Abangyereza abagitegyekire okumara emyaka 68. Emikoro ey'eihanga yaakorerwa aha kishaayi Kololo omuri Kampala kandi omu disiturikiti ya Sheema abanyadiini okuruga omuri Rwentunda Parish baagiraho okwehereera kw'omutaano kandi baashaba abanyadiini Kandi baashaba abanyadiini okushaba abanyaby'obutegyeki obutagaruza eihanga ahu ryarugire. Okweherera oku kwakorerwa omu mbuga z'Itendero Senior Secondary School omuri Itendero District n'Ishema. Having an independent day, we must be gratitude to God for honoring us with such a kind of freedom to take our own decisions, to make sure that we love our country. So Kur'ani surati ya 13 omu rujungu negira eti, Verily, Allah will not change the condition of a person until they change what is in themselves. So byona babigamba. Kuza kukora na police omu contract kwonka abo abantu abakuza kukora na police nibabashashura so people will apply kuza kubahereza emirimo. Nkareeba nk'eishomero eriine high degree of tolerance nk'eishomero ry'eitendero SS. One said you must learn, you must yearn to learn before you earn. Abanyadiini baashaba abanyabutegyeki obutagarura eihanga enyima ahi ryarugire. Ebintu ebihandiikire gye obite aho, hati ebihandiikire kubi obite aha rubaju. Okwehereera oku kwahwa n'okuhaasirira omuri n'okushaba. Twaza Rukoni Town Board omu Rukoni West, Ruhama East District Nitungama oku aba Rukoni Senior Secondary School Nk'omuringo gumwe gw'okujaguza ekiro ky'Independence, ab'omurundi gwa 63 basharamu okuyonja ekyanga kyabo. And we want to inspire our, our, our students such that they bond with the community. And we are also interested, we are also celebrating the Independence, Independence Day of this time. So we are thanking our parents for giving us the, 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 the children who are good and disciplined. We want to thank the local community for their being supportive. And lastly, we want to thank the students. Nashemererwa munonga ahabwa inspection eyaaba omu mwanya gwaitu ya Rukoni Senior Secondary School ahabw'okukirininga trading center yaitu. Twashemererwa kandi kyaba kirungi. Ninsiima Rukoni Secondary School management n'abaana b'eishomero nimbasiima mwebare kugira emicwe mirungi mukatusamburira mukasiga mwabona etawuni yanyu aha runaku oru orw'amazaaribwa ga Uganda aga 63. There, we made a sewage. The sewage was smelling so bad, but as I talk now, the stink is no longer there. So I'm here. I thank each and everybody who participated. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon. Ssenyumo Gideon nitugumizamu na n'amakuru omunyishengyero owa Igara East omu disiturikiti ya Bushenyi Michael Mawanda akwatiireho amashomero aga purayimare na n'ebikwato bitari bimwe na bimwe okubahwera omu mishomo yaabo. Ebintu ebihairweyo harimu ebitabo, writing pads, ekaraamu, eby'okuzaanisa by'abaana, eshaho n'ebindi kandi bihairweyo omuny'ishengyero wa Igara East Michael Mawanda Maranga. Bakakora industrial action egi ei barimu. Tushangire ngu abaana abaingi omu mashomero bari redundant. Tibaine eby'okubaasa kubahuzya kubaasa kuguma omu ishomero ekyakubaasa kureetera abaana aba. ei baatoora. Niyo nshonga ahabw'enki ku naareeba Mawanda ashaziremu kubaheereza one ebitabo by'okuba nibashomera textbooks z'okurivaizinga, yaabaheereza coloured pencils z'okubaasa kuba nibahuuga nibakora kugira ngu bakiipinge busy aha mashomero. Yagaruka yaabaheereza n'ebindi by'okuzaanisiza aha mashomero gaabo aho kugira ngu abaana aba bagume omu mashomero batakarugamu. Obwo gavumenti yaaba eriyo negyezaho okumaraho ekizibu eki ekiriho eky'abashomesa bato. Ojwekiire Mawanda, Joshua Singwire nagira ngu eki kikozirwe kutunguura eby'obwegyese omu byaro. N'eby'abeegi mwena nibaija kubabaganisiza. Hati naabashaba, eky'okubanza, ngu mukunde okushoma. Mugume omu mashomero mushome, mutakatoroka. Bakuru b'amashomero agatungire obuhwezi obu n'abanyakakiiko basiimire omuny'ishengyero Mawanda ahabw'okubaasya obuheereza obu. Ebi ebintu byona ebi murikureeba aha, Honarebo Michael Mawanda yaabibareetera. Mawanda nagira eki yareeta ahari Katonya Primary School n'agandi amashomero kandi akihikiriza kandi na exams azireeta bazikyebera ekyo ninkimusiimira. Munonga ahabw'ebintu ebi yaatuheereza ebiza kuyamba abaana baitu ba Numba Primary School kandi bikakyendeeza n'aha nshohoza y'abazaire. Gashakwa Mike Atwakiire. Webare Michael Atwakiire tukiri omu makuru agacencwire kwonka otwikirize tugarukye tuhumureho nitwija kugaruka n'amakuru agandi. Abantu bagamba unemployment, unemployment nereta obutetebekanisa. Omwana ashoma emyaka mukaaga ashoma irrelevantly without a purpose, without anything. At the end of the day oshanga omwana yaza aha street ati tinyine murimo, tinyine murimo. Ekikubuuzo nobuuza iwe okashoma ki kandi okakishoma ota? Okashoma noyenda ki? Oshanga ngu omwana aza n'omu university for the first time bamuha form kuza ku apurayinga course ei arikuza kukora atarikumanya eki erikumanyisa. Obuhabuzi aha by'obwegyese. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki keri aha mutindo Katooki katooki. Okuruga eri izooba abantu bangye tibarigaruka kugyenda kwa mutima, baryaguma baine amashemererwa, ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya ekya katooki, mugume munywe ekyo. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki keri aha mutindo Katooki katooki eine ekyama kyayo Muhuute katooki niyo eri aha mutindo. Katooki Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover neekorwa aba Kabiriti Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Kigarama People's Sacco, KIPS, abakugu omu kurwanisa obworo, okubiika sente hamwe n'okuheereza loans aha nshagi nkye baabareetera ekiterekye kya Kurisimasi. Reeba ekiterekye kyatandikire kandi okutaaha omu kazaano akarikwija kuhendera ebiro 20 by'okwezi kw'ikumi omwaka ogu. Imwe ba members n'abarikwenda kuba ba members mwena nimwakiirwa okwigura akawunti ni shiringi 10,000 n'ekicweka zonka. Nikwo obaase kubiika n'okwihayo sente omu mataagi aga, Kanyeganyegye omuri Sheema, Bwayegamba, Nyakambu na Itendero omuri Sheema, Butare na Karungu omuri Buhweju, Mbarara City, Ibanda omu tauni hamwe na Sanga omuri Kiruhura disiturikiti. Manya eby'okuhangura harimu ente, amabuzi n'ebindi bingi. KIPPS Financial Services for All. Amaziina ni John Patrick Byaruhanga haza ogu omwanya ogu turimu aha titwine masharazi ahabw'enshonga ezi ntarikumanya. Kwiha 2012 Fresh Solar ekaija aho n'aho nkaza omu Fresh Solar bampa solar yaabo kwonka obu nkugikozesa eine ebirungi ebingi. Solar yaabo terikukira kurarara aha nindiisa enkoko. Sola ningikozesa kuburuudinga enkoko nk'e2500, 3000, 5000 oshanga ngitiire ziri omu buruuda. Mbwenu iwe owa saruuni, ab'amashomero, ab'amaduuka, aba zaafaamu n'abatungi b'enkoko, baanyinamaka, ab'amabaara na zaahoteeri, tunga sola ya Fureesi reero okore amagoba. Ijuka ngu nibagikushumikira, bagikanike kandi bagaruzamu ekirikusiisikara ahabwa busha free. Ebirikukiraho teera nooti munaana nooti nooti 36 57 65 eya busha. Muzeeyi gwabadde omulwadde kati oli ku ndongoozina. Nanywedde kano ka Luvera Sauda Drink. Ha, ha, kino kigajji kyaffe kyennyini kati ndi katyebule. Turakurura okotyongoka kwata kano. Muzeeyi kano bakaita batya? Kainako sawuda dulinki kakamurwa mu nanansi. Boojo. Mutooro va mu bya boojo tugende tulabe Kakiga. Bangambye omubiri munafunafu Kakiga talina maanyi. Kakiga bangambye tolina maanyi. Ye naye nenfuna ow'amaanyi. Butammira ku soda drink. N'abawala nabo banywa obutamu. BD Pharmaceuticals Vet Company erikushangwa Mbarara nibaleeta emibazi y'amatungo okuruga aheeru y'eihanga kandi bagijanjaaza hoona omu ihanga. Nibagiguza za famase n'amaduuka g'emibazi y'amatungo hoona omu ihanga. Baine abantu abu barikukorengana nabo omu nshonda zoona z'eihanga. Omuri Burengyerwa-izooba waabaguraho emibazi nibagikureetera aha famase ninga aha duuka y'emibazi yaawe aha bwa busha. Baine na ba distributors omu bindi byanga by'eihanga. Aba BD Pharmaceuticals nibendeza ba kasitoma baabo n'abanya-Uganda mwena eizooba ry'okwetegyeka erirungi, ery'eihoreere n'amagoba. Bashangye Mbarara aha High Street ahashungaine na Independence Park. Esimu noti mushanju noti itaano kyenda n'ishatu nshanju n'ishatu noti noti ninga noti mushanju mushanju ibiri ataano n'ishatu nshanju n'ishatu noti noti. Management, staff n'abeegi ba Bugongi College of Nursing and Midwifery erikushangwa Kyamara Sheema District batabaase abanya-Uganda mwena aha kiro kya 63 ky'okwetegyeka kwa Uganda. Nibamanyisa abeegi abamazire siniya ya kana n'eya mukaaga ku college eine emyanya okushoma certificate na diploma omu Nursing and Midwifery. Abeegi nibatendekwa kurungi obu barikuheebwa abeegyesa, skills lab, computer labs, baine oburaaro burungi bw'aboojo n'abaishiki, lecture rooms ezihamiibwe kandi eby'okwerinda n'eby'amaani. Tuition fees neebaasibwa kandi okwakiira abeegi abasya, applications mushangye Bugongi College of Nursing and Midwifery. Ebirikukira aho teera zuro ibiri zuro zuro mwenda zuro ibiri itaano isha ina. Mantrix Batgod Hills. Obwengula obulabika obulungi okutuukira ddala ku ttaka erya langi eya kitaka. Langi zino tuzirabira ne ku bisenge, ku mmotoka ne mu bunyonyi kw'ossa ne mu bisolo eby'enjawulo. Langi eno ennungi ya buli kimu. Langi bwe bulamu. Okusinziira ku langi ez'enjawulo enkumuliitu ze tulina ku Global Paint, ye langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Tulina Global Silk Vinyl asiigibwa munda, Global Weather Coat asiigibwa ebweru ne Global Matte owa zi siiringi. Weefunire langi ya Global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Kurugayo omu kahuumuro nitwakiira omu makuru agacencwire ag'ekicweka ekya kashatu aba Nyakaijo Sacco Limited bakwataniise na n'abatuura ab'omu tauni eya Kitagata omuri Nyakayojo omuri Mbarara City South Division kandi bayonja etauni egi. Aba bakwatiireho na n'abakazi b'enda hamwe na n'abaherize kuzaara ahari Nyakayojo Health Centre ya kashatu. Nyakayojo Sacco Limited bakwatanise n'abatuura b'omu tauni ya Kitagata omuri Nyakayojo, Mbarara City South bakozire burungi bwansi barikuboneza etauni egi nk'omuringo gw'okutunguura eby'obuyonjo. Nambwenu eki twakora kuyonja egi etauni twekwatiiremu mwabareeba hariho omwami naija kubanjura bwanyima omwami Silver Katambi nawe atairemu epuroni atairemu giravuzi n'emyaka niyo egyo nimugireeba nagira ata? N'omwoga gwaitu kugira ngu ahantu abu turikuheereza nabo babe eky'okureeberaho ahari bagyenzi baitu ninga omuri community ei barikutuuramu. Twareetire products zitari zimwe na zimwe ezirikubaasa kuyamba abantu baitu omu kyanga kandi akasente kakye ninga shi amakumi makye. Hamwe nimwo twabaire nitureetera nka product ya safe water and sanitation. Nambwenu abakyara nitubashaba abataine tanks omuka mugyende mugambire abashaija banyu ngu Nyakaijo hariyo tanks kandi aha magoba makye munonga. Aba bahaire ebikwato ebirimu eby'okukoresa omu kuyonja eirwariro rya Nyakayojo Health Centre ya kashatu, baahaza mama kit aha bakazi b'enda n'ebindi bikwato aha bakazi abaherize kuzaara. Nituba twakingize endwara nyingi kandi nabwo nituba twayambaho gavumenti yaitu hati tuba twayeyamba ahabw'okuba abantu Ku tukingiza endwara nikimanyisa ngu na gavumenti neeza kutushobooreza kukikinga. Yes nitubaasa kwiza aha buri mwaka tubaheereze ebirabo kwonka bigoma aho. Kwonka iwe amaka gaawe waagahindura ota? Omwaka gwatandika ku gwaza kuhwaho waashanga nikwo gari nainga gaahindukaho? Egyo n'enshonga nkuru. kuhindura kugira ngu tubaase kuhindura amaka ninga shi entaasya. Abatuura basiimire Nyakayojo Sacco Limited ahabw'okukwatanisa nabo kuzambuura etauni yaabo n'okukwatiraho abakazi. Sacco egi nyowe nkanye nk'omutebaase kunyamba omu ntunguka yangye ninga shi omu ntunguka zangye kandi nyingi. Ebaasize kunyamba omu mishuuburo yangye, ninshuubura emboga omu bikwatiraine n'ebi barikuhinga kandi mbaasize kubishuubura niihamu akasente. Gashakwa Anita Atukunda. Rubare Anita Atukunda. Abahingi abarikwitirira ebihingwa byabo omu disiturikiti eya Isingiro nibasiima ebirungi ebi enkora egi ebashikizeho. Aba nibagira ngu emisharuuro yaabo ekeyongyera kandi ahabw'okugira amaizi obutwire nibahinga obutoosha. Baingi omu bahingi abarikufuhirira ebihingwa byabo n'abo abaateganisiibwe ekyanda ekituura nikiteera disiturikiti ya Isingiro nibagira ngu kwiha batandika kufuhirira ebihingwa byabo bingi bihindukire aha misiri yaabo. Ogw'enkumi ibiri abiri n'ishatu abiri n'ina tukakwatira abahingi 47 kandi omwaka ogu oguturugiremu tukwatire abahingi 81 kandi twabaasa kuhikiiriza tageti ei baatuhaire. Chairman turagarwizeho sente n'emwe kandi abahingi baitu boona babaasize kushashura omu bwire tihariho ou turikubanja. Ekyo nikyoreka obwesigye bwingi obu abahingi baine omu gavumenti yaabo. Abahingi aba bahwereirwe purojekiti ya U-Gift eyatandikire omuri Isingiro emyaka eshatu ehingwire kandi nibagira ngu ebahwereire kihango omu mwoga gw'okuhinga. Nigwoma ahabw'omushana ogutagira njura y'amaani omu Isingiro. Obwahati nkaija naagira omugisa naakoragana n'abahingisa aka n'aha disiturikiti Production Officer w'obwengye abaho ekitongore kya U-Gift naakwatana nakyo naabaasa kutandika kuhinga omwani gurikukyera naatunga irrigation. Tube twine purobulemu y'ebyanda bitakuhwaho, okuhinga kwaitu n'okuriisa kwaitu kube nikuteganisibwa. Twize puroguraamu ezaaretsirwe gavumenti ya Uganda kurabira omu Production Department, abahingi batuhitsyeho n'abariisa batuhitsyeho okutubaasa kushukyerera amaizi gaitu tukukoresa amashanyarazi n'amashanyarazi ag'eizooba. Kare tutakatungire irrigation omuri Isingiro, abahingi bakaba bategyereza enjura yonka. Kwonka hati abahingi abayejumbire omu mushomo ogu, abayejumbire omu nkora egi, obwire kubukuhika n'obu enjura yaakuba etariho, n'obu gwakuba guri omushana, bo nibaba nibashukyera ebihingwa byabo. Abarikufuhirira nibashaba abatakatandikire kufuhirira ebihingwa byabo okugyezaho enkora egi ahabw'oburungi bwayo. Nimbasaba ngu twagira irrigation tukagyongyera aha kuriisa n'okuhinga kwaitu kubaasa kwongyera aha misaaruro yaitu munonga. Kwonka U-Gift ekaija kuyamba abahingi n'abariisa kushera ebihingwa byabo. Gashakwa Ruth Nuwamanya. Ruth Nuwamanya. Twagumizamu n'amakuru, Ishe-abariisa ow'eitware rya Mbarara, Lambert Bainomugisha nayehanangiriza abashaho omu marwariro obutoosha okutwariza kurungi abarwaire na munonga okubagambira kurungi. Ogu naagira ngu eki nikiija kuhindura amarwariro gaba amatambiro beitu etabaire emyanya y'amaganya. Archbishop Lambert Bainomugisha abaire ari aha mukoro gw'okwijuka ekiro kya St Daniel ah'eirwariro rya St Daniel's Mission Hospital in Kyamuhunga Bushenyi. And we are very, very grateful. So our coming here is to affirm you, is to encourage you, is to inspire you and motivate you on as you do this noble mission of, of Christ. Ishe-abareeberezi Lambert Bainomugisha asiimire Omuhikiriire Daniel ahabw'okuba ekyererezi ky'amakuru marungi ag'obusingye n'obuheereza. Kwonka Kristo akaija ngu atuhe amagara kandi agatuhe omu kushagana, abundantly, so that is in abundance, not plenty only, much more than plenty, but in abundance. This is Christ who came that we may have life and have it in abundance. The hospital serves a very large area and treats on average about 26,000 patients a year. As a church-founded institution, it contributes immensely to the mission of the church, that is the mission of healing. Omukoro ogu guhikirweho abagyenyi batari bamwe na bamwe omu bitenisa bitarikushushana. Life has been restored, life has been created, life has been born here in this hospital. And we thank you for the health service delivery because we know you support the various engagements that happen here. Hakuba hariho national immunization campaigns and even the routine. You're supporting and participating actively ebikwatiraine na care ya HIV AIDS, ebikwatiraine na all other health services. You're participating actively to the community and we appreciate you. Habaireho n'okurundaana empiiha z'okugura ekyoma ky'okukyebera abantu omunda kandi miriyoni 30 zirundainwe. Gashakwa Abraham Muganzi. Webare Abraham Muganzi. Omurimo gwaitu omurungi ninyongyera kukusiima webare ahabw'okutureeba kandi otwikirize tubaase okuba nituhumuraho nitwija kugaruka na n'amakuru ag'eby'emizaano agarimu okutwazaana na n'abeshongozi kandi ba boda boda okubazaana na ba makanika. Still to come on Crossroads. Kwesi's happiness always comes with a cost. Ezra, tell her the truth. Okay, Liz, you know what? Shut up. Don't miss the epic season 2 finale week from 29th September to 3rd October, followed by season 3, where everyone is out for revenge. On Power Magic Prime, stay connected to DSTV channel 148 and GoTV channel 303. Mommy? Yes? At school, abalala Everyone crunching, crunching. Nange ku mulimu nga nkola. When I'm watching my kazannyo. Ndabye mu bbaga lya daddy. Anti ku highway nga nvuga. Sisumagira ekyo sure. Nange bampakingire Honey, omwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Welcome, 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 what? What's our topic today? Kutambula nga kinawolovu. Beera mu kirasi. The biggest back to school promotion season for is here. Beera mu kirasi. When you buy Focus products worth 16,000 to 24,000 Uganda shillings, you win a bucket or basin. And when you buy Focus products worth 45,000 and above, you win a school bag and lots of other prizes. Move it all day confidence. Musibire muti abantu batooro. It's a great day here in Fort Portal, where we've been rewarding our customers who have won school fees for the whole year. Nomiga star 165 star then 80 hash nibakuhereza ngenderwako mbaire na school fees takagimazireyo ndire na loan ezegise school fees mbaire nsaswireyo obu mpulire ngu mpangwire school fees tindahukira n'okukikiriza nyowe obamperere shite kunyoleka ngu omwana asaswire amazire kandi asaswire omwaka gwona guno omwaka najya gumara nogukwiza nagukwataho MTN yakikozire. Now I'm a winner. I thank MTN and I thank God. Omu makuru ag'eby'emizaano, tiimu ya Bamakanika niyo yasinga empaka za TV West Independence Cup ez'omwaka ogw'enkumi ibiri 25 bwanyima y'okusinga abavugi ba boda boda na na goals ibiri ahari 0. Yo TV West yagwa kikazi na n'abeshongozi 0-0 kandi emipiira egi yombi yazanirwa kishaayi kya Global High School aho omu rurembo rwa Mbarara. Tuzaane ahabwa rukundo, okugumaho n'okuba hamwe n'okutunguura eihanga ryaitu ahabw'ekiro eky'okubanza. empaka eky'eriizooba. Omuzaano gw'aba TV West n'abeshongozi nigwo gwabanza kandi ogwa hati n'otebire mugyenzi we Obushahabungi. Na bwanyima ogwa ba makanika n'aba bodaboda gwazamu ahu bayereka entaranta, ebikongi, abanyabutegyeki, abeshongozi n'abahagizi ba TV West na Radio West kandi ba makanika bateeba goolo ibiri omu kicweka ky'okubanza n'ekyakabiri okusinga aba bodaboda na goolo ibiri ahari zuru. Empaka ezi nizibaho buri mwaka okujaguza ekiro kya Independence ahu tiimu ina zoona zaheebwa emidaari kandi abasinguzi ba makanika baheebwa ebikopo n'emidaari hamwe n'ente. Kimanya itwe nk'abeshongozi amaani twatwire mingi munonga TV West twakora 00 Gw'omukago etari competition kugira ngu hariho ekikopo so twaba tutakwetaaga kufunaho wina na na Munyikirize mbashabe nk'ebinyetwa okwerya okureeberera amagara ganyu. Amagara n'obugaiga. Waaba oine amagara, ebindi byona nibigarukaho. Eki niinyenda mukitware nk'eky'okwegyeraho ba politicians abari aha. Omu kishaayi abantu bazamu bazaana omupiira, hariho orikusinga kandi hariho n'okuba yaapatisipeetinga kwonka tiyasinga. Kwonka mbwenu ekirikumanyisa ngu mwasinga. Ahabwa TV West ni Susan Kyarisiima. Susan Kyarisiima kandi ebyo nibyo twasiibamu eriizooba. Yo tiimu y'eitendekyero erya Mbarara University eriizooba basinga aba University of Kisubi na na goals ina ahari ziro omuzaano gw'empaka z'amatendekyero ogwazaanirwa omuri Mbarara. Goolo za Mbarara University zateerwa omuzaani Ronald Atuhaire omu dakiika ya nkaaga na bwanyima Marvin Ssebagala nikwo kwongyeraho ezindi ibiri omu dakiika ya 65 n'eya 69. Yo goolo ya kana yateerwa omuzaani Herod Nahurira omu dakiika ya 89. Nikwo Mbarara University kusinga omuzaano ogu goolo ina ahari busha. Nyine amashemererwa maingi tinkumanya n'ahu nkubaasa kutandikira. Aga amashemererwa gahereire hanuya 2014 nibwo twahereera kusingira omupiira gwaitu kandi omu byafaayo niyo first time okusinga goolo ina ahari ziro. Nyine amashemererwa maingi ahabw'okuhangura ogu omupiira. Tinkakireebaga nikibaho aha egi emyaka ei mazire aha kureeba ngu nitushamba omupiira murungi nk'ogu kandi tukateeba goolo nyingi nk'ezi goolo ina aha busha. Njagala okusookera ddala okwebaza abategesi b'empaka zino aba UFA n'abategesi abateekamu ssente na bonna bonna abanyikira okulaba mbu emipiira gino gigenda mu maaso okuzuula ebitone ebipya ebijja mu ebijja mu baana baffe. Ebyo bikiri aho, eriizooba haabaho empaka z'okwiruka omuri Kyegegwa ahu abairuki abarikuhika igana baakwetabamu. Empaka ezi ziteebekanisiibwe kwesiimira okwetegyeka kwa Uganda n'okworeka entunguuka ahu ehikire kandi kwaba aha kishaayi kya Muhura Church of Uganda. Kandi okwiruka kunu kaine akokurorraho ak'amaani kikatwoleka. Nikitwoleka nti nituruga mu nyikara ei tubairemu nitugenda mu nyikara enungi mu maiso. Ekitanguhire kusiima Ruhanga kurora ngu tujugwize naitwe kyeyebo twajaguza kandi enkoko erengere kirasoma abandi baija kwija kurora twajaguza hanu. Mukama atwongere amaani tukore kusingaho. Ndi Edwin Ram na Philip Murangira. Abanyamakuru baitu kandi ago nigo makuru agacencwire agu twabaasa kukuhitsyaho ekiro eki kandi owaaba naagakuhitsyaho ndi Elias Bitugusa hamwe na Sande Brian ow'orumu rw'obubonero nitukwendeza okuraara kurungi. Eshaaha zaaba ishatu z'ekiro na. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Be Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial star 100 star 21 hash and select daily or use the My MTN app. Nehida.